Deepak wngkha o Bengaluru rogo, Hyderabad rogo buini maitok muitok hui tongo ta, aro tongwi kok nanantiya kok sao ta. Omno bo kunu siya. Nang nangya kok sao. Phiya ang tini tambai kok hamya kokma wngkha ba. Bini kok khnamani bagwi se ang kokma hamya wngkha. TPF ni supporter rokno ang hamya sanai muchungya. Joto TPF ni supporter rokbo aswk hamya kwrwi, kaham no. Phiya omo hai Deepak tongkha hwnkhe TPF teibo bainai. Boni je language, isuk din ang voice record khaikha ba message khaikha, bo hamya kok ya. Bini kok bai ang tini belai dukhu nangkha. He, ang aboni bagwi ang belai kosto bo nangkha. Bini bagwi ang TPF rokno bo ang kotokoni nangkha. TPF ni supporter rok bo borok hamya le kwrwi, borok kubui no. TPF ni supporter rok kubui wngnai. Hambai jotono. Shanti Kumar Debbarma sawi khwna rokha, TPF no bo twmani bangwi hamya ma hwnkha, bo swbani bangwi. Bo srai srai khlaiwi sawi khwna rwlaha, Deepak Debbarma song hai borok rokni bangwi TPF no hamya ma hwno hwnwi. Deepak hwnkhe no je TPF ni wngwi bo sanai, borokno butharnai, toktharnai hwnwi dhomki rwnai, bukhuk hamya hamya bai hwnai khlaiwi tongo. Hinkhe Deepak kaisa bo aige CPM ni mafia khlaiwi phaijak. Hinkhe 2018 o IPFT BJP sorkar phaimani pore boni tongjaknai jaga kwrwi kha. Twmani hwnmale chini borok rokno aswk bari kheno satok laha, aswk bari kheno suson khailaha, khlaiwi phaimani bangwi bo ni kirimani tongo. Hinkhe hani bangwi no bo TPF ni wngwi sawi bo tonglaha. Hinkhe TPF songno bo, bo aswk bari kheno obo khlaiwi, bodnam khlaiwi tongo, oroi poroi khlai rogwi tongo. Twmani hwnmale TPF no hajak phasi Deepak song hai borok supporter hwnwi sawi borokno oroi poroi khlaiwi, borokno dhomki rogwi, sikiriwi khlaiwi, omo hai je berupiya rok borokno nosto khlaiwi tongo TPF no. Hinkhe bono no chini dophani borok rok sinilaiwani nango, hai omo hai je nango nangya borok rok TPF bo khaiya, bo mungsa ya, haiphano bo TPF khaiwi rok hwnwi gose twrwngwi omo hai berupiya kwbangma no tongo Deepak hai. Bono chini borok rok sinilaiwani nango, siniwi bo hai borok rokno je kok khnawani nango, omo rok hwnkhe no haino borokno nosto khlainai, buini songothono nosto khlainai si, je public wngwi bo samani ya, bo kaisa songothon ni borok rok hwnwi satrwngo, domki rok rotwrwngo, hinkhe bo hai borok rokno sinilaiwani nango.